Aphrangsi kardom pajirlo, pherangke atum aphanta. Chiklo niphai kep aphi lo pulote eviction keklem abang dak nang theklong nangpo. Te amutpi angkangpi abangke PGR, VGR alam ke helo Karbi Anglong along longle phelang alam ke alam pige thenei pulote avi aphi kebul aphan katherak meme nei pulo tangte PGR, VGR alam ke helo halaso aphan abangke non itum nithom niphli aphi do pulote kachesong abang cheng ponphitpo. Ta halaso pen la non asap sap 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 kenangsot along do-an abangke eviction abangke angkangpi lasi dak abang klem pon-et nangpo lapen halaso along abang nelitum kepu kangtung abang eviction klemnoi. Council kachari atum MP, MLA, CEM, EM punoi kadokave dak ke non abangke party alam ta chipupe, song alam ta chipupe, lapen dhorom alam ta chipupe, nelitum dak kachepangthek abang komat abangphu si Karbi ma, komat alongle si Karbi ma, lapen jasemet pet la Karbi Anglong angkangpi isi akhei aphan kachepatha si karjap. Lasi nanglitum eviction klemnoi, nanglitum along nelitum doji, nanglitum aphan archakdunji, nanglitum aphan nangraidunji. The nanglitum party kapathe pen, methang ahoi kapathe pen, lapen methang epok aphan chelangchot pen jongsi non kevangji lang di jongsi eviction klemklelang, lapen klem haihedet pulote halaso abangke nelitum Karbi hijan angbongsi chipinrem nangkokpo, Karbi hijan angbongsi chepatherak nangkokpo, Karbi hijan angbongsi chipinrem chesong nangkokpo lapen chingsai nangkokji. Lasi halaso along abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta, apinpo atum ta labangke ardi en pen, lapen alanglitum non apor abangke alangli ning chirui domelo. Non kedamtang apor atum lang nang pulo pulo tangte komane keche atum pini council aphan pini kiputot kipuchoi pen itum party song dhorom chelangle pin pensi non abang thurpak kacherai sono. Komane CEM cholongle, komane MP cholongle, komane ke netum Karbi Anglong aphan non la Bengali somaj atum pini netum ning hangling klem un, ning hangling nangvi unpo halabangso nangningje, halaso nangningje pen pini pume party aphansi abang kipu ke. Party klem abangphu atum si pini kejong kepu atum pume sitame Karbi atum non kopilo kachepathek ke, la Karbi abangsi itum non kachepangthek nangpo jasemet pet abang lasi. Apor nanglelo pulo tangte Karbi chepathe thek nangji, apor nanglelo pulote Karbi chinghon thek nangji, halason thotsi non la longle phelang kacherai, longle phelang kapajok, longle phelang aphan karjap, halabangke jasemet pet Karbi atum achethe lapen Karbi atum aman apeng pulote non apor ke longle phelang helo pusi, la non Volongkom Aji along nipho sose lo notice kepitang, non nikep keplenglo pulote dak abang eviction keklem abang klemphit nangpo, hala klemdetlo pulote hala dak abang ta nelitum ahin pensi choroji, Karbi Anglong arat si halaso abang choroji lasi, lamthu lamdok aphan ke la Bokolia along eviction klem vong ne kejoklo, halaso abang nangmatha nangne. Halaso abang nanglitum ning chepathe nangne. Election nangkelelo amat. Non 26 ke ningkan isi ta avelo, chiklo jon pho throklo pulo tangte kilik nangkelelo pusi BJP atum kachepahai aphan ke eviction elong longle klem jaijai nang. Rat aphan pamanghu nang ke mo itum klemkle nangpo. Halaso abang ta mathane Karbi akhei lule. Aphrang Karbi kali non abangke. Nanglitum la lamthu lamdok pen kebai pen ma la lamso elong longle klem vong vong ma pini chokre netum nangchoroji. Tame ahokpet nangchoro mentilo nangchoro pulote la PGR lapen VGR, Uttar Borbil along VGR lapen Phelangpi along PGR abang eviction klemlo pulo tangte nang non Karbi Anglong kachari a CEM, MP, MLA angton kadokave atum amen ta nelitum ser aridak pensi, ser amek pensi nelitum abangke alanglitum amen Karbi Anglong phirthe sining rure tik alanglitum amen itum tokponji. Lasi halaso abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum mathaponpo, ardi binpo lapen la hem do-an tame lahai along nang ko-an ma suri armung kimthip Bokolia along Volongkom Aji along labangke angton patong lapo, phri lapo lapen hala kiphri abang theklong nangpo. Non abangke ro ta thekthedetlo, ning ta chethe thekthedetlo, athe kedamtang PGR along ta eviction notice pilo, ta hala dak abang eviction klemkledet. Kedamtang PGR along abang ta pen nap pen lote eviction keklemlo. Sorkari Borgamura order ta ka-cancel pu inut banghini aphan appointment cancel langlang. Ta eviction abangke pini arni an ningkan hini plengpo, pini arni ta klemkle. Lasi halaso abang ta non abang kalidet nangji, klemji pule klem pamenoi, klemkle pune ari chirung koknoi, anghoi along dodet nang ingnine do hala abang komane keklem thek atum do tahai lang mane alanglitum paklem nang. Hala lo jasemet pet ke. Aphrangsi kardom pajirlo, pherangke atum aphanta. Non nelitum kedo lake ladak Volongkom Aji irrigation along. Chukidamtang 25 arni ladak notice pi-etlo. Lasi dak pen alanglitum chiterek nangji pu alanglitum aphan ni krepho apor pilo. Lasi ni krepho apor pidet tame ladak kachesik mek pu ta ladak atum kethuri pu ta theklongledet ason ta theklong nang na. Puvoiphit sitame nelitum abang dak nanghumri pen Team Karbi Anglong aphan mate council kachari atum aphan ta nangning nangpathe nelitum ahin pen je labangso along nelitum ta nangchedondunlo. Lapen kadokave kopi bidi sore pen chenglok kopi pima tame nanglitum ta nangpinon, nelitum ta pupu cheser-ik na. Lasi nelitum hamphang asong do-an song chepathe thipin pen Karbi pu chepathe pen thipin dak nanghumrilo. Je labangso along abang neli asapso example en pon-ikdetpo. Hala PGR along, mate Phelangpi along ason notice pi-et amat aphi ke sub judice dokok pu ason abangke isi lekdaklo. Lasi hala dak ason, High Power Committee sengsi det nangpo. Dak ta notice kepitang-etlo apot alang dak pachun vekpo pusi ning thelo. Hala dak ason High Power Committee seng amat aphi abangke pakek thuveng nang naklo. Je eviction ke eviction pu tema tame sub judice dokok ajoine amat eviction si detlo pon tame hadak ta PGR along ta klardak pen High Power Committee atum ta non an ta klardak pen ningje thekthedetlo. Lasi ladak, for example, ladak non Volongkom Aji along pusitame nanglitum eviction vekpo pusi ning chethelo, je notice pipedet pen keche aso aphan pathe tipin pen Karbi pu chepathe pen eviction vekpo pusi ning thelo. Jongsi eviction sedet pute nanglitum against tame nelitum lam ningje nangkokpo, lake nanglitum aphan mo nelitum jumeme juno nangpo same nangdiya nangkokpo, je athema kaike ma lapuson notice pidet pen lason eviction sedet pute lake nelitum kaike mat ke phiriver alam lo, Karbi atum ta phiri dukpo, je bang keche aso atum ta alam thedetpo, je latum ke notice kepi ta ini aphan chot pu nang nakpo. Lasi entire, not only Tuliram Ronghang, entire council along achari atum an atum aphan ta be chiningrilo, Land and Revenue Department, Irrigation Department atum aphan an ta chiningrilo je labangso alongle abangke eviction vekpo, lapen eviction pu pu abangsi ning chethelo. Lasi nelitum hamphang asong do-an kaike mat PGR VGR kechesong, longle phelang kachesong along sami tumar jap kluk abangphu iphi chirui repin pen, lasi labangso alongle eviction pu pusi ning chethelo. Lasi nanglitum aphi kaike mat nelitum arjap kluklo, lapen council along akam keklem along nelitum abang ta nangchedondunlo pu angtheklo. Kardom.